Nei dagen fan sinneskynwaar wie dit even wenne. Yn de streamende rein gie de Alvestêdetocht fan 'e moarn fan start. Het weer mag alleen maar iets beter worden. Mar in bytsje wettersporter jout der neat om. Gewoan yn de kano sitte en we wurde toch fansels wiet fan it wetter. Dus we sjogge wol. En as it net fan reinwetter is. De stad is altijd een spektakel. Het blijft een hele bijzondere stad. De Friese Elfstedentocht te water bestiet al sûnt 1946. Het is iedere keer weer hetzelfde. Gewoon uh, uh, die originele route varen. En uh, wie weet kunnen we van de week ook wel even een stukje IJsselmeer met mooi weer. Dus nee, ik heb er altijd weer verschrikkelijk veel zin in. Gelokkich foar de dielnimmers hoege se har bagaazje net sels mei te nimmen. Dy wurdt mei frachtwein fan plak nei plak brocht. De measten gean mei in kano, mar der binne ek roeiboaten. Voor mij uh, was het, is het de eerste keer. En ik doe het eigenlijk omdat ik hem altijd heb willen schaatsen. Dus ik denk, nou, dan ga ik hem nu maar eens roeien, want schaatsen zal er niet meer van komen. Der binne ek Friezen by út Amearika. We kajakken heel veel natuurlijk. En eh, we hebben al een, eh, een tocht gemaakt op de Delaware rivier enzovoort. En we hebben heel veel over Friesland gelezen. We hebben het Friese volkslied kunnen vinden op het internet. En daar hebben we kopies van gemaakt. En we gaan dat van harte zingen. En ik ben bang dat ik heel ontroerd zal zijn als ik dat zing. Want het betekent heel veel voor mij als een Friesin. En nei it startskot fan it Steatejacht kin de tocht begjinne. Hjoed farre se nei Drylts, sneon is de finish yn Ljouwert. Gaat hij weer goed?